A ver. Hola, ahora sí. Con eso se riki ña. A ver si ponemos ahí, a ver ahí. Nuevamente, ajá. Con eso se ña kaptachkanña wawqillaykuna qallaykusqanchik riki upata riki mana uyarikuqta. A ver, kunan monitoreaykusunchik, vamos a monitorear, ama ya nallankichikchu, pinqallawankichikchu. A ver, vamos a monitorear un ratito, unos segunditos. Ñam kunanqa riki ña audio kachkan, ña qallaykusqa mana audiowan, así pues son fallas técnicas. Siempre imachampas ñupukuruchkan sistema parika chay virus nisqan aperutim chayna lukuyakun. Ña riki kachkanchik 16 febrero killa nisqanchikpina, son 8:20 la noche. Kunan willakuykunaman yaykusunchik kay calendario escolar nisqanmanta wawqillaykuna. Calendario escolar ima niwanchiktaq, hayka niwanchiktaq, qallaykullanqa riki clase kay marzo killata, marzo killata qallaykullanqaña las clases escolar. Entonces chaypaq faltachkan iskay semanallaña paqarin huknin hukllantaña riki wawqillaykuna. Clases escolares nisqan qallaykunanpaq ñawachkan niwachkanchikña riki ña vacación tukupanqaña. Entonces haykapitaq qallarinqa oficialmente, bueno, no tanto oficial, sino según calendario académico, chayna nisunchik. Qallarinqa según calendario académico 3 de marzo para docentes. Amawtakuna riki yaykukullanqaku 3 de marzo wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki iskay punchaw amawtakuna preparakunqaku, carpetankuta, salonninta riqsinqaku, en fin, distribución chaykunata ruranqaku. Y warmakunañataqsi qallaykullanqa 5 de marzo, miércoles, miércoles. Chaymanta qallaykunqaña wawqillaykuna panichallaykuna clases escolares. Chayñata niwachkanchik rikaw. Kan riki iskay vacacional, iskay vacacional. Entonces, primer vacacional kanqa riki 2 al 6 de junio. Segundo semestre vacacional kanqa 7 de julio nichkan. Entonces, entonces chayña riki calendario ña kachkanña wawqillaykuna pallaykuna lluqsiykaramunña desde el Ministerio de Educación del Minelo. Entonces, kay clasekuna nichkan riki Lima Metropolitano nisqanpaq, clases comenzarán el lunes 3 de marzo y clases miércoles 5 de marzo nispa nichkanku rikaw. Pre-kinder hasta cuarto de media nisqa, cuarto, quinta de media. Chayna wawqillaykuna pallaykuna warmakuna riki listuña kananku suyanankuña kay febrero killapi riki aprovechaykuchunku chay vacacionninkuta porque marzopiqa ña primer punchawkunamanta clase qallaykunqaña. Ichaqa wawqillaykuna pallaykuna kay clasekunamanta imaspa riki qayna watakuna suspendikurqa parakunawan riki en diversos lugares huklawkunapi riki mana instituciones educativas allin kasqanpi yakukuna yaykurusqanrayku, qucharusqanrayku, o lluqllapas yaykurusqanrayku, en fin, tukuy riki pasakun o yakupas sutukacharunpas chaykuna allichanankukama riki wakiqninpiqa huk semana, wakiqninpiqa iskay semana, wakiqninpiqa kimsa semana samarqaku warmakuna hasta chay sasachakuykuna allichanankukama riki wawqillaykuna pallaykuna posiblemente kunanpas karunqa porque diversos partes como Ica, como la selva sasachakuyman yaykuchkan wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Norte lawmantaqa mana ancha willakuy kachkanchu, pero posiblemente kanqa chaykuna. Qhawachkasun kay punchawkunapi porque kunanmanta kunan chaqay parakamuchkan wawqillaykuna parakamuchkan. Así que ya para hamuchkan. Pero mana chayllachu kay sasachakuy wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu. A ver, kay Shakiramanta kunanlla qhawarisunchik, pero vamos a ver, hay un tema muy importante wawqillaykuna panchallaykuna, ¿dónde está ese temita? Mamallay, mama mayman chinarullanipas. Ah, ¿dónde está? A ver, vamos a buscar. Vamos a buscar. Un ratito wawqillaykuna pallaykuna maskachaykusunchik. Manachus kanchu. A ver, creo que está aquí abajo. Porque kay warmakunamanta rimaspaqa chaymantawan rimananchik karqa, pero veo que no es posible, ¿no? Veo que no es posible. A ver, creo que manachusmi copiaranchikchu. Manam copiasqanchikchu. Allá. Entonces, kaymantawan rimarisunchik, kay clásicokunamanta rimachkanchik. Wawqillaykuna pallaykuna, qallarinqaña nispa rikaw desde Minedo. Pero sasachakuy kachkan wawqillaykuna, principalmente a instituciones educativas particulares wawqillaykuna pallaykuna, chay ukupi kachkan sasachakuy. Pero ima sasachakuy, porque ninchik rikaw particularpiqa qallarin punta puntatam, aslla vacacionninkunapas y apurawllamanmi tukun, paykunaqa avanzan nispa riki aw. Chaynata ninchik y chayqa chiqapuni riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa hamukuchkan huk sasachakuy paykunapaq. Imataq chay sasachakuy? Ahí está, churaykusunchik. Ahí está. Extorsiones wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi wichqakuykun kunankama 300 colegiokuna. 300 colegio, chay colegiokunata riki manachu qayninpapas huk colegiota wichqarachinku, manachum pagawanki paqarinchalla 60,000 soles, bum nispan tuqyarachisaq colegio ukupi bombata, profesorpas, warmapas, pipas kachun wañunqam nispa amenazaykusaq, hinapi ay mismo chaylla wichqarusqaku. Chayna pasakuchkan con instituciones educativas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay 300 colegios nisqan manapas posiblemente claseta qallarinqachu. Hinaptinqa chay 300 colegiopiqa hayka warmataq estudian wawqillaykuna pallaykuna? Waranqantin warmakuna. Sapa colegiollapiña nisunchik, primero, segundo, tercero, cuarto, ya primeropi ya kachun 10, 10 ninkallanchu, 10, 10 son 50, pues, 50 escolares por colegio, pero chayqa simple tupullayari qawarinanchikpaq, kay mistipi ninku para ver la gran magnitud, ¿no? Entonces, huk colegiollapiraq entre 50 y 100 alumnos son. Y 300, a ver, wawqillaykuna pallaykuna, 300 manta rimachkanchik hinaptinqa son 300,000 escolares perjudicados, a 300,000 escolares perjudicados a nivel nacional, wawqillaykuna pallaykuna. 300,000 escolares. Chaynata tupuspa riki qawarinchik, sapa colegiollapiña entre 50 a 100. Son más de 300,000 escolares. Simple cálculo llaman, porque posiblemente más warmakunas kakun, porque taksa colegio, hatun colegio kasqanman hina rikaw. Limapiqa o hatun ciudadkunapiqa, colegiokunapiqa manamiki pachakllachu, pachak, iskay pachak, kimsa pachak, según hatun taksa kasqanman hinami wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, tener 300 colegios cerrados, hayka warmataq perjudikakunqa, kay Ayacucho mana chay yupaypichu kachkan y huk lawkunas mana yupaypi. Pero kaytaq nichkanchik mana chay colegio malograsqa kasqanpichu, falta mantenimiento, etcétera, etcétera, mana chaychu, falta profesores, porque chaykunapas hamuq kachkanraq, chaykunataqa qhawachkasunchik chay fichallaña. Aunque kay a nivel Ayacucho Huamanga niwachkanchik, achka colegiokunas kachkan total, wawqillaykuna, total. Falta mantenimiento, falta todo, wawqillaykuna, pallaykuna, achka colegiokuna. Y chaykunatawan yupasunchik hinatinqa, mallay mama, pero aparte, chaykunaqa mantenimiento, mantenimientotaqa ruwaykunqaku, churaykunqaku módulos nisqankunata, alguna manera huk solucionta qunqaku, riki, aunque sea chay colegiota parchapaspapas clavokunawan taka alambrewan sequspapas, pero kay extorsión nisqanmantaqa mana atikunqachu. ¿A dónde está Ministerio de Educación? ¿Dónde está chay tayta Quero? May chay tayta Quero, chay tayta Quero ministro de Educación. A ver, maykunapi niwachkanchik, hay amenaza de extorsión, incluso amenazaykunku riki achka colegiokunataña, tienes 24 horas. o vuelo tu colegio, ni vuelo imanantaq colegioykitam dinamitarusaq nispami nin wawqillaykuna pallaykuna. Maytapas. 300 planteles educativos han cerrado sus puertas. Pitaq nin chayta Gianina Miranda Lazo, presidenta de la Asociación de Promotores de Educación Inicial, representante del colectivo Educar con Libertad. Ahí está, colegio. Aquí está el comunicado, el comunicado kachkan. Creo que no se va a poder ver eso. Entonces, a ver, mejor vamos a cortar en este sentido. Ahí está el ahí está. Ahí está el comunicado. Anki chay comunicado manachu ñawinchayta atisunchu uchuychallachu uchuychalla chay comunicado kachkan chay comunicado nichkan chayta riki wawqillaykuna nichkan riki. Escuelas públicas privadas son lugares más seguros. Nichkan riki padres familia confían en que las escuelas públicas y privadas son lugares más seguros para que los niños y adolescentes aprendan y desarrollen sus habilidades. Pero sin embargo, según kay reporteroman hina, la complejidad de situación de la violencia, violencia en un país Perú ha provocado inseguridad y vulnerabilidad no solo para los menores de edad, sino también para los profesores. Están amenazados, extorsionados, intimidados fuera y dentro del plantel. Entonces, ahí está. 25.000 colegios ya han cerrado, 11.000 y muchos ellos por a 25.000 colegios nichkan kaypiqa, mana nichkan 300, esto está 300 cerrados, mal, mal informado, mana. Claro, kay prontollachi kay kimsa pachak wichqakuykun riki, pero nichkan de 25.000, de 25.000 colegios ya han cerrado 11.000. Wawqillaykuna pallaykuna, colegios privados existen 25.000 colegios, mallay mama. Chaymanta la mitad wichqakuykun, la mitad de los colegios. No es por falta de profesor, deteriorado, mana, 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 sino por extorsión, sicariato, wawqillaykuna pallaykuna. Chaykama kay gobierno aparullawanchik wawqillaykuna pallaykuna, pero como llaqtapa warman, chay colegio públicokunapiqa, mejor dicho, chay colegio privadokunapiqa, chay qullqisapakunapa warmanmi estudian rika, privado challapi miki wakcha wakchapaq. Ya, pero como mana congresistapa o chay mama Boluartepa ayllunkunapachu mana riki, chay atiysapakunapa warmanchu estudian kay colegiokunapi, no les va ni les importa wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces, kayta qhawarichkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Ya nichkan de los 25.000 colegios, 11.000 han cerrado. Mana 300 llachu. Mana 300, sino son 11.000. Chaqay nichkan qayna wata wañurachinku ATP profesorta, ATP riki chay colegiopi yachachirqa profesor. Kunanñataq bombatam churaykusayki mana pagawptiykiqa nispa amenazachkan. Y wichqachkanku. Ahí está oficialmente. 172 colegios cuyos directivos fueron blanco de extorsiones registrados en la policía. Qayna wata kasqa wawqillaykuna, qayna wata 2024 pi kay 172 extorsiones a los colegios. Directorta o promotorta niykurun rika, o simplemente chaypi colegio dueñoman dejaykunku papelchata rika, pagaway tantota nispa rika. Y ahí está, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Piden entre 10.000, 20.000, 50.000 hasta 70.000 al mes. Mallay mama, paykunallapaqña cobranqapas colegiopas. O sea, padre de familia tiene que pagar la extorsión de su colegio. Porque chay 70.000, inan 50.000, amañ 70.000, 50.000 ta paganqa chay colegioyuq. Maymantataq hurqurunqa chay qullqita, padre de familiamanta. Señor padre de familia, tenemos extorsión, tenemos que pagar 50.000, así que aumente su cota. Pagarqanki 500 ta, kunan paganki 1000 ta. extorsionmi pagananchik. Chayna kachkan wawqillaykuna panichallaykuna. En los últimos 9 años hubo 86,000 denuncias en 34 distritos fiscales, Ventanilla, 77,000 fueron por extorsión, de 86,000, 77,000 son por extorsión. 2,900, casi 3,000 por chantaje y 6,000 no tienen delito especificado, pero igual denunciakurqaku. Qayna wata registranku 22,000 denuncias y 2023 piña, donde 2023 pipas igual 22,000 denuncias. Más de 22,000 wawqillaykuna con casi 23,000 denuncias. Chayna kakullachkan sasachakuy colegiokunapaqpas, principalmente colegios particulares, porque colegio estatales imaynatam extorsionanqaku, manami chay huk sultapas atallinkuchu, solamente APAFA, no, APAFA qullqilla, ya, pero todo es pues, bancarizado, mientras kay colegios privados, aunque bancarizado kaspapas, bancopi, cooperativa kay talpi pagamuy nin hinaptinpas, chay qullqiqa chay colegiopa, chay promotorpamiki, chay colegioyuq, chay promotorñamiki hurqumuspan profesorkunawanpas pagan, llapa servicios básicos nisqanta pagan, diferente pues colegio particular riku wawqillaykuna pallaykuna. Hasta maestrokunapas pagananku cuputa. Señora Amauta, tantota paganayki cada mes. Y mana paganqachu cuputa, aycha profesortapas wañuykachinku. Chaynam kachkan wawqillaykuna pallaykuna, manam kay kay delincuencia, kay extorsión nisqanqa manam riki choferkunallatachu, manam riki transporte público, mototaxi, taxista, combi, chayniqllatachu kasqaqa, manam tendayuqllatachu, sino hasta padre de familia, wawqillaykuna pallaykuna, profesores, colegios, porque chaqa nichkanchik colegiota extorsionanqa hinaptinqa colegio pues ninqa riki, como extorsionawachkanchik, maymantawan pagasunchik, por lo tanto, a padre de familia riki. Señores, kunanqa pensión subieron. 500mi karqa 1000 soles paganaykichik. 500 wan colegio hina chay punta vidanta hina pasanqa riki, profesorkunaman pagaspa, tukuy mantenimiento, luz, agua, chaykuna pagananpaq. Y 500 es para la extorsión. Chayna kachkan colegionchikkuna, wawqillaykuna, pallaykuna. Bien, más rimari, más rimari, no sé kay partemanta rimarispa. A ver, vamos a ir un poquito más. A ver, a ver. Listo, ahora sí. Continuamos, continuamos, wawqillaykuna, pallaykuna. Kay Shakira, mamallay. ¿Cuántos somos fanáticos de Shakira? Yo no soy tanto. Ari, takichankunata uyarinchikmi, uyarita carropipas, imapipas, uno que otro tiene movida. Shakira, pero kay kunan punchaw riki Limapi presentakunan kasqa kay mama Shakira. Naña riki divorciada, divorciadaña, wawasapaña payqa. Wawakurun riki chay huk qhariwan karqa, y jugador de fútbol, riki engañaron riki. No, futbolistas son pues futbolistas, ¿no? Goleadores, paykuna goleachkanku ima warmipipas. Dejaron riki chay qarin riki, hasta chay dejarusqanmantapas musicakunata ruwarqa riki. Y kunan riki viuda, viudachu mana, divorciada, divorciada, pero ya, aparte que sea divorciada es pues cantante riqsisqa riki, colombiana. Es una colombiana payqa riki cuerpochallantam riki qiwin riki yaqa papelta hinaña, papelta qiwiparunki, manguerapas durururaqmi, kaspipas durururaqmi, papelta hina wawqillaykuna pallaykuna. Wiqawchantapas, chakichankunatas maqtachata qiwipan riki, maqta aqi aqil pasñacha riki, pasñacha riki, aqi aqil warmacha riki, warmicha niyman, mana warmacha. Ágil, ágil warmi riki wawqillaykuna pallaykuna, es una artista. Pay riki presentakunan karqa kunan punchaw Limapi y mana presentakunchu. Imaynanpi Wiksa punkiwansi riki hospital mandarachikun wawqillaykuna pallaykuna. Wiksa punki, wiksa nanayninchu kanpas. Hospitalpi kachkan, Limapi internado. Chay nichka ojalá paqarinkunapaq allin yaruymi. Imataya mikururqa mal de altura, hina chaynañachu karqa llumpayta wiqawninta qiwiptinchum chay chunchulninpas kipu imakurun, imaya pasarunpas porque mana yachakunchu riki. Y payta riki ancha fanatismo chaykuna kan hinaspa Limapi hasta ima sutin chay entradas ninchik chay entradakunapas lliw tukururqa manaña karqachu entradakunapas, entradas agotadas. Y desde viernesmanta puñuparqaku chay napi riki chay pukllay taki apakunan lawpi chay seguramente estadiopi riki apakunan karqa. Puñuparqaku desde viernes qayna punchawpas puñurqaku primerochalla yaykunankupaq riki. Y comunicado nada. Nada hinaspan riki kikin Shakira riki desde hospitalmanta kay comunicado hurquykamun, a ver qué dice aquí. Shakira, ahí está, hace 5 minutos, pero sino que lamento informarles que anoche tuve que acudir de urgencias por cuadro abdominal y me encuentro hospitalizada en este momento. A cuadro abdominal, nichkanmiki, cuadro abdominal ñanqa wiksa nanay, wiksa punki, wiksa qiwi, no sé. A los médicos que me atienden me han dicho, me han comunicado que no me encuentro en condición de presentar un concierto esta noche. Chisimanta, chisimanta, porque haykapiraqa chayamurqaqa, Limapiña karqa y chay probarqakuña riki chay escenario chaykunata riki, y con chisi apaykachikun hospitalmi kunan riki hospitalmanta chay comunicadota chaqchuykaramun riki, hinaspa kay horachami nichkan: estoy muy triste por no subir al escenario el día de hoy. He estado con una gran emoción e ilusión para reencontrarme con mi querido público peruano. Espero estar mejor mañana y que me den alta cuanto antes para poder presentarles el espectáculo que he presentado para todos ustedes. Y mi plan es realizar un show en cuanto sea posible. Mi equipo y mi promotor ya están trabajando. Sanuyaruspayqa maschallam presentaykusun nichkan. Pero ima nichkantaq Indecopi wawqillaykuna, Indecopi. Chay nichkantaq riki, señor promotor kutiykachipuy qullqita. Kutichipunqa riki, mana chaynakuna mayta comunicado. Comunicado de Indecopi, vamos a leer a ver qué dice aquí. Kaypi nichkan riki, comunicado ante la cancelación de concierto de Shakira organizado por A23 Live Entertainment SAC. Previsto para el día de hoy, domingo 16. El Indecopi recuerda al promotor del evento que debe brindar a los consumidores toda la información correspondiente, así como la posibilidad de que pueda ser brindados en otra fecha o la devolución del monto de las entradas en plazo razonable. Chay qullqitaqa gastarunkuña chika, pero claro, mana llapachantachu. Asimismo, Indecopi encuentra a disposición público consumidor a través de los siguientes canales. Sacreclamo@indecopi.gob.pe, reclama virtual, https :// en línea indecopi go.pe, reclama virtual, /numeral/ teléfono unas kachkaypi. Lima, 16 de febrero de 2025, ahí está, urampi Indecopi punch nisparqa. Entonces Indecopi nichkan riki kutiykachipuy qullqita utaq riki huk fechapaq programaykunki, y si el usuario quiere participar, bueno, participanqa riki, pero mana munanqañachu, sabes que chay fechapaq ñuqa munarani kutichipuwayki qullqita, bueno, kutichipunan riki, si no, ahí está Indecopi wawqillaykuna chay castiganman, ¿no? Ahí está Indecopi. Mana chayllachu, bueno, dejamos a Shakira, bueno, es kaynakuna pasakun riki, imayna rimachkanchik kay Shakiramanta, porque kay Indecopi intervinichkan chaymiki, Además, ya, qamkunapiña. Chaymanta riki kay llaqta masinchikkunata haytawan riki aviaramunku Estados Unidosman ripuqkunata, chaysi riki kunan chayamuchkan riki wawqillaykuna. Ay, ah, no, este es fan de los Shakiras, ¿ah? Este es fan de los Shakiras. Ya, fan de los Shakiras mi kayqa wawqillaykuna pallaykuna, fan de los Shakiras, hospital o Clínica Delgado chaypim kachkasqa, Clínica Delgado chaypim kachkan, chay punkunpi riki los fan de Shakira suyapayachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Mejorakuy, mejorakuy, los fanáticos son así pues, ¿no? Es eso, ya. Entonces ahí están los amigos migrantes kaymanta rimachkaraniqa. Según Ministerio de Relaciones Exteriores, niwachkanchik kay semanata chayakamun kay Perúman desde Estados Unidos 130 peruanos en situación migratoria irregular. Entonces ña riki 130 llaqta masinchikkunaña kay Perúman aviarachikamunku Estados Unidosman ripusqankumanta riki, mana papelnin completo kachkaptin riki ripurqaku, ya paykunata riki qhariyaramunku riki, mana papelnintaqa qhariyaramunku. Entonces, así que kunanqa Estados Unidos rinapaq hinañachu qaya. Puntata misqa riki el sueño americano, ahora ya no hay sueño americano, te botan a patadas enmarrucado ninku, chay llapa maki chaki chaqnaykusparaq wischumusunkipas mana así nomasllachu. Entonces ahí está, para los que quieren ir a Estados Unidos. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq accidente de tránsito en distrito de Vilcabamba, Valle de San Miguel, Huaca, Cusco lawpi, provincia Convención del Cusco, kay yunkapi, kay yunkapi. Kay yunkapi wawqillaykuna pallaykuna, riki auto riki kunan domingo, 16 kunan domingo, ruyaq autocha riki qaqata ripurusqa waqtata ripurusqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaypitaqsi wañukunman kasqa panchallanchik Rudecinda Champi. Rudecinda Champi paysi riki ancha ancha llaqtapi riki imapipas llamkachallaq kayta ruwasun wakta ruwasun todo activa allin runakunaraqmi wañukunpas wawqillaykuna pallaykuna chay qhillankunaqa chay mana allin runakunaqa chay chiki hierba mala nunca muere ninku riki. Chay hierba malakunaqa wañurinchu astawanmi atrasakuspanku llapa llaqtata o llaqtapa umanta nanachispanku chaypi hinalla llusirayanku. Pero kayna panchanchikqa nin allin activas kasqa siempre ima ruraypipas puntapi kayta rurasun wakta rurasun nispas tanqaq y panchallanchikta kunan extrañachkanku riki kay accidentepi wañukusqanrayku. Chayna kachkan wawqillaykuna, vamos a avanzar un poco la información. Chaynata riki wawqillaykuna Zelensky, a ver, noticias internacionales chaymanta rimasunchik tayta Zelensky miki nichkan riki manaña Estados Unidospa yanapakuynin kanñachu. Ya no hay apoyo de Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna pa Zelensky. Hinaptin imanintaq Zelensky? Señores europeos, huk musuq fuerza armadataña llapanchikmanta ruraykusunchik. Y chaynapi qamkuna yanapawankiku kay lindata defendisiyta. Ya, kay linda kachkan riki ñuqayku nin riki, ñuqayku, ñuqaykuta venceruwanqaku hinaspaqa qamkunamanmi chayakaykamunqa. Qamkuna ama chayamusunaykichik ñuqayku riki lindata cuidachkaniku, chaymi guerrapi kachkaniku ñuqaykuqa lindata cuidaspa nispa riki. Chay manam primera vezchu chay lindamanta riman ñuqaykum cuidachkaniku nispaqa hayka kutitañach kanpas chaywan kallpa kallpa fuerza fuerza riki cuidaysiwaychik mana chayqa venceruwaptinmi ya mana chayqa venceruwaspanmi qamkunaman pasaramunqa. Mana yanapay munaptiykichik amataqña defendisaqñachu hinallataq vencerachikusaq, pero ichaqa amam karqa karqa ninkichikchu qunqaytapas chayaramunqa qawaykichikmi hinaptinña qawakachakurunkichik. Así que mayqintataq munankichik nisparaqmi qari qari riki qullqita riki o llapa municionkuna llapa soldadokuna mañakuq kay Zelenskyqa. Pero kunan yachasqanchik hina Estados Unidos manaña yanapayta munanñachu, ya cortaykamun achka apoyokunata riki, kay guerrakunapa apoyokunata, USAID apoyokunata, un montón. Pero chay apoyokunaqa mana definitivo, sino son 90 días, 90 días. Kimsa killa riki. Entonces, enero, 20 de febrero, 30 de marzo, hasta no, 20 de abril, 20 de abril kama riki evaluanqa imayna hayk'arinqa, pero más parece esta es una estrategia wawqillaykuna pallaykuna de Estados Unidos. Kaywanmi riki qawachikuyta munachkan Estados Unidos pikunataq ñuqawan kachkan, pikunataq contraypi kachkan. Ñuqawan kaqkunapaqqa ya evaluaykunikum hinata llamkasun nispa riki kutiykachimunqa chay apoyota riki, pero mana Estados Unidoswan kay munaqtaqa imaninqataq qamqa mana apoyawachkankichu, por lo tanto ya wichqaykusunchik definitivo chay apoyota nispa riki. Chay wichqaykuna todos son estrategia, son estrategias políticas. Manam kaypiqa riki nachu simplemente capricho o mana qullqi kanchu, amaña mandasunñachu, no, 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 toda esa estrategia política wawqillaykuna pallaykuna riki, chaymanta chay igual chay aranceles cobraypas son estrategias políticas riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaykunawan riki Estados Unidos más qullqita huñuyta munachkan riki, paykuna pagachun chay 25%, chay riki tanto tanto qullqi taqikamunqa, anchay qullqiwanñataq ñuqanchik qullqisapa kasunchik nispakunamiki. Pero ahí está, Volodymyr Zelensky imanintaq ya huk musuq Fuerzas Armadas Europeasta unanchaykusunchik, chaynapi ama kay Rusiakuna ñuqaykuta venceruwaspa qamkunaman chayamunanpaq. Icha munankichikchu qamkunaman chayamunanta, munaspaqa munaptikichikqa ya hinataq riki vencerachikusaq, hinaptin chayaramunqa, qawaykichikpin guerra karunqa nispa. Ahí está, don Zelensky riki chayta rimapakuchkan, pero mana chayllachu kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Imanintaq imanintaq kay enviado de Estados Unidos, Vance. Vance imanintaq ñam Estados Unidoswan parlarin, Estados Unidos parlariña Rusiawan, Zelenskywanpas parlarinakuña, ñam negociachkanikuña, kachunya paz duradera, queremos paz duradera. Una unay ama kayna peleokuna kaqlla kachun, una unay aguantachun chay kachun ya paz duradera. Manaña chay guerrata kananta munanchikñachu, tukupachunña chay guerra, porque chay guerrapim kan wañuy. Chay wañuy tukuchunña, ama más wañuy kachunchu nispa kay Vanceqa chayaykun riki chay reunionman riki wawqillakuna hinaspa nin riki, Vance es un enviado de tayta Donald Trump riki wawqillakuna pallaykuna. Chay nichkanku wakin especialistas Ucraniaqa manam atinqachu defendikuyta mana Estados Unidospa yanapakuyninwanqa. Estados Unidos alli allinta yanaparqa, pero kunan mana yanapatinqa huk yanapakuytaña munan riki, hinalla Rusia, hinalla Europakuna kay Rusiawan peleanaykupaq yanapaway nispa riki nichkan. Pero kaypi mana kaychata qhawachkanchikchu y solamente kay programapi kaykunata rimasunchik. Huk programapiqa uyarinkichikchu hay. Canal 5, Canal 4, ima canaltapas yaykuychik, canal peruano informativos chaypiqa tarinkichikchu hay. ¿Cuál es el meollo de la guerra? Imaynanpitaq kay Zelensky chay Lugansk y Donetsk nisqanta mana kachariyta munanchu, aunque chay qallariyninmanta nirqanchik. Chaypis kasqa riki más rusos, Rusia chay idioma ruso rimaqkuna, más Rusia kaqkuna, hinaptinsi riki kay Zelensky y pasaq gobiernokuna riki tukupayta munasqa cuentollawan riki, chaypi kakurqa violencia, wañuchinakuy siempre karqa riki chay Lugansk, Donetsk chaypi kaqkuna qatikachay riki wawqillakuna pallakuna por ideologías políticas, imaynam kay mama Boluarte riki qatikachachkan kay Perú suyupi llaqta runata, llaqta runata mana protestanatapas dejanchu, protestaykunatinqa balawan, antes kaypiqa tumpallaraq riki wakpiqa karqa nishu nishu riki, wakna protestakuna kaptinqa ejército rispansi balakunata kachaykachiq riki, imaynam kaypi manachu diciembrepi 15 de diciembrepi kay aeropuertopi baleanakuy karqa, chaynas kasqa riki wawqillakuna pallaykuna. Y siempre kaq protesta, siempre kaq riki, reclamo imapas hinatinqa ejército rispansi wakna mana riki kay ejército sino había paramilitares, chaykunawansi chayna atipanakuy, secuestro, wañuchinakuy tukuy kasqa, hinaspansi riki chay chay Lugansk y Donetsk nisqan llaqta como distrito, como región Ayacucho, región Huancavelica nisunchik chayna riki, Rusiata yanapakuyta mañakusqa, Rusia yanapawayku, ñuqayku qam kaqta kaniku, nosotros somos parte de ustedes, hablamos ruso, Rusia nispa chaynata unay auxiliota mañakusqa riki, Rusiapas mana kasusqachu porque mana munarqachu kayna guerrakuna kananta riki, kunan qhawachkanchik ankaynata riki, mastaraq preparachakuykusaq nispa preparachakurqa, mastaraq riki, hina sumaqta preparakuykuspaqa ya yaykuykuspan riki Ucraniata lliw qatikacharqa, chayllapi chay paz kanan karqa, o sea firmanan karqa tayta Volodymyr Zelensky riki, firmachkarqaña, papel firmachkarqaña, hinachkaptin riki, porque chaypi Rusia riki ripukurqa riki, firmaykusunchikña chay acuerdo paz nisqanta, ya Rusia aceptaykuspa riki ripuchakurqaña riki, hinaptin Ucraniaqa hinalla insultan, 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 chayna riki ñam acuerdarunchikña, firmasunña paz, mana firmaykachispataq riki ripukurqaku, porque chaypi karqa riki primero ripukuychik firmaykunapaq nispataq chiki Zelenskypas nirqa, hinatiskamos firmaykunapaq kachkaptin Estados Unidosmanta chaynataq Reino Unidomanta Europamanta chayarun kimsa wiraqukuchakuna riki, hinaspa nin tayta Zelensky atacaramusunki, chay guerrataqa defendikunaykim, hinallam peleanayki, ñuqaykuqa anki qam firmakuykunki arí nikuykunki hinaptinpas ñuqaykuqa manam arí nisaqkuchu. Ya, así que manos a la obra, guerrawan continuay nispa riki animaykurqaku. Chaymi chay Zelensky riki qara uyakuykuspan riki mana armakunata, qullqikunata quyta munaptinqa riki riq manachu yanapawankichik nirusaqmi, hinatinmi llapa llaqta qamkuna pinqaymi churarunkichik, ya, voy a hablar en la prensa. Qamkunapa kasuykichikpim kay guerra nispa, ya, ya upallakuy, upallakuy, ahí está más platita, ahí está tu municioncito, ahí está tu balita, ahí está tu misilcito nispa riki niqku riki, kunanqa manan chaywan amenazayta munanñachu riki, kunanqa geopolítica tayta Donald Trump cambiaron riki. Bien, chayna. Imaynanpitaq chay Lunesk, Donetsk nisqanta, ahí está, kaymi chay problema. Imaynanpitaq Ucrania mana kachariyta munanchu. Anki paykuna chay referendum ruraykuspa ña acuerdaykunkuña independencia, o sea, independencia huk musuq llaqtachaña kanqa riki, huk musuq país nisunchik misti rimaypi. Chaynaña, chayna kananpaqña acuerdaykusqa riki. Pero imaynanpitaq mana Europa, mana Estados Unidos y principalmente Ucrania riki chay Europapa, Estados Unidospa, Reino Unidopa umallisqan mana kachariyta munachkanchu. An kay lunes Donetsk nisqanpis kachkan riki riqueza wawqillaykuna pallaykuna. Qullqi kakuchkan tanto, tanto chay tierras raras nisqansi kakuchkan imaynam kay ñuqanchikpa kan riki y kay Boliviapa o Chilepa imaninchikmi chay litio. Kachkansi litiopas, kachkansi cobalto, kachkansi no sé ima mineralkuna chay chay mineralkunata riki manaña llapanta sutinchanankupaq niykurunku simplemente tierras raras. Chay tierras raras nisqanwansi funcionan kay internet. Chay tierras raras nisqanwansi chay inteligencia artificial avanzakamuchkan porque chay allpa imataq pero chay allpachaq chaytaq ya no. Sí pues especial allpachakunaya es como son como si fuera piedras mágicas, ¿ah? A veces videokunapi qhawakun riki, rumichakuna riki como mágico, algo poder, ¿ah? Como si tuviera poder, ¿ah? Chay rumichakuna kan videokunapi, peliculakunapi tanto tanto dibujitos animados, tanto wakiqkunapipas, ¿ah? Ah, imam chay tierras raras, ah, chay tierras raras chay riki wawqillaykuna. Entonces, chay tierras raras nisqansi wawqillaykuna paykuna mana chullallachu, sino hay más de 17 elementos químicos y 15 elementos grupos lantánidos nisqan imataq chayqa hay que irpis química, química básica chaypi kachkan tierras raras, parte de lo que son escandio, itrio y lantánidos. Chay lantánidos nisqanpi kakuchkan riki, tanto, tanto elementos químicos riki achkaso, son 15 elementos químicos, son 17 en realidad, son 17. 17 lantánidos nisqan chay químicamente, pero imataq chay lantánido es un grupo, pues es un grupo, un grupo químico. Porque tabla periódico de elementos químicos nisqanman rinki imawanmi qallachkan este hidrógeno, hidrógeno es un solo electrón, ¿ah? Un electrón, un positrón, un negatrón, neutrón, ya. Neutrón y chayna kachkan riki. Química básica mariptiki, ya, helio 2, oxígeno 8, ¿ah? Y chayna riki, 6, carbono, etcétera, etcétera, hasta 100, hasta salanta chayarunki, 100, 200, chayna kakuchkan riki chay nachankuna riki chay ima sutin electronninkuna riki, huk electrón yapasqa, huk electrón, chay electrón yapakun y chay riki huk clase, huk clase, huk claseña riki elemento químico chay sapa este átomo, chaypam sutin átomo, riki, átomo de helio, átomo de oxígeno, átomo de carbono, fósforo, etcétera, etcétera. Chay atomokuna chaykunata hukllawarun, hinaptinñataqmiki molécula, chay moléculawanmiki formasqa kachkan llapa imapas qawasqanchik. Por ejemplo, yakullataraq imaninkutaq, a ver, facilito, H2O, o sea, hay dos hidrógenos, H2 y un oxígeno, chaysi chay agua, elemento químico agua, kay para qawasqanchik, yaku qawasqanchik. Pero chaytaqa mana rikunchikchu ñawillanchikwanqa, chayta qawanki este chay microscopio nisqanwan, microscopiowan qawanki, hinaptinsi chaypi akuchkan tantolla y tanto riki chay H2O nisqan chaynacha rikaw, chay moléculacha rikaw, y chay tantolla y tanto riki hukuta yakuchapi kachkan, miles de átomos de H2O chay kakuchkan riki. Y chayna riki, chay molécula nisqankuna tantolla y tanto riki tukuy rikchaq rikaw, chaqrunasqacha, chay chaqrunasqachapimi qawachkanki rumita, este kay ayta oxígeno, oxígeno kay wayra, wayra oxígeno rikaw, pero manam kay wayrapiq kachkan oxígeno sapachallanchu, sino también hay gases, todo tipo de gases rikaw. Y imatapas rikunki, plantachakunatapas, hasta ñuqa qam qhawakuyku, ñuqa qhawakuyku silluchayka, ukunnikikuna tukuy, todo es átomo y molécula, wawqillaykuna pallaykuna. Todo es átomo y molécula, es elemento básico. ¿Ah? Y según este, chaytaqa qhawanaykipaq es química básica, chaytaqa warmakuna de tercero yachanku, chaytaqa química básica, pero mana creenapaq hina tayta Dios imanatayka unanchawarqanchik runatapas imatapas, y ñuqanchik runakunañataq fabricaykunanchik celulares, televisores, todo, mana, pero ñuqanchik atiswanchu fabricay chaykunataqa. Chaytaqa fabricanku especial fabricakunapi chay tierras raras nisqankunawan, wawqillaykuna pallaykuna. Chay celularpipas kakuchkansi tanto tanto tierras raras, chaysi kay celular funcionan riki. Mana riki, a veces ñuqanchik qawanchik facilchallatina, pero ukun kichari. Imakunaña kakunpas son componentes electrónicos, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, a ver, ¿cuántas tierras raras hay? Un montón, wawqillaykuna pallaykuna. Grupo de lantánidos, rikaw, 17 tierras raras. A ver, ¿cuáles son? Cerio, prasedimio, neodimio, prometio, samario, europio, gadolinio, terbio, distropio, holmio, erbio, tulio, iterbio, lutecio, escandio y etrio. Chay etrio miki chay famoso litio. Chay etrio. Ese es litio, pero litio riki mana riki puruchachu rikaw, sino chaqrusqacha kachkan con otros sales más, pues hay otros sales más. Y chaymiki chayta riki suma sumaqchata rakinachanku laboratoriopi por imaynataña ruwakunkupas rikaw. Por ejemplo, ukuchanchikpi kan riki chay famoso este ADN, ahí está ADN. Chay ADN pues kachkan riki este moleculakunallawan rurasqamiki. Incluso chay libro hina kachkan, libro chay ADN. Chay ADN tapas paskarunku suma sumaqta, ahí están las moléculas. Chay moleculakunata paskarunku, ahí están los átomos pues. ¿Qué átomos está? Ahí está átomo de este hidrógeno, ahí está átomo de carbón, ahí está átomo de fósforo, átomo de oxígeno, etcétera, etcétera, etcétera. Chay átomokuna rurasqa kachkan hasta chay nanchikunapas, chay ADN, famoso ADN, riki wawqillaykuna pallaykuna. Aquí tengo, a ver, tabla de elemento químico. Vamos a buscar este tabla de elemento químico, chay tukupananchikpaq. Kay partemanta imaynanpi chaykunata rimachkanchik. Hay, estos son los famosos tierras raras, pues, ¿no? Ahí está. O sea, chay tierras raras nisqankunataq wawqillaykuna pallaykuna mana faciltaqa riki tariwaqchu, aunque tariptinpas sasa sasata riki akllanku. Ahí está, kay puntuchakuna kachkan riki a nivel mapa mundial, chayta qawasunchik, ahí está todos los puntitos de tierras raras riki wawqillaykuna pallaykuna. Chintikasunchik porque llumpay machusumaw chintuchaykasunchik. Ahí está, eso es. Ahí está las tierras raras, wak puntuchakuna kachkan riki. Azul charaq, qillu charaq, puka charaq, a ver kay Perupipas kachkan tierras rarasqa, hay varios lugarcitos tierras raras. Mastaq kachkan kay China lawpi, ahí está China lawpi kakuchkan tanto, tanto tierras raras. Ah, ahí está pues. Ah. Ya, incluso kaqay kay Europapis kakuchkan tanto, tanto, incluso Estados Unidos kachkan tierra rarasqa, pero paykunaqa mana riki chay hurquyta munankuchu, imanasqa, porque sasa sasata hurqunku y contamina, alta contamina, pero chay tierra rarasta riki kaypim kachkan chay famoso Ucrania riki, chay Ucraniapis kaqay kachkan cantidad de tierras raras. Chay tierra raraskunam chay kunan guerraman apachkasqa riki. ¿Dónde está lo que es tabla de elementos químicos? Tabla de elementos químicos, ahí está. Esto es famoso tabla de elementos químicos. Química básica, pues, ahí está, tabla de elementos químicos, tabla periódica de elementos químicos. Ahí está, kay llapachallan kaypi qawachkanchik, hay todo tipo de elementos. Ah, ¿cuántos tipos de elementos hay? Aquí está helio, que hay un átomo. Hidrógeno, no helio, hidrógeno de un átomo. Ah, y de un electrón, de un neutrón, de un protón. Ahí está, helio de 2. Ah, kay kachkan a ver, cantidad, ahí está. El fierro, fierro, ahí está. 26, kay kachkan tuytito, ima ima haykatas llasan, kaykuna imawansi chaqrukun, ahí está, kayta chapru, chaqa, este, chapuparunki. Ahí está, pues, todo lo que vemos, rumipas, mayu, challwapas, runapas, uywapas, plantapas, lucerokunapas, intipas, killapas, con kay elementos químicos llawan rurasqa kachkan wawqillaykuna. Taytacha imayna atiysapay karqa, kay elementos químicoskunata kaynata ruwaparun, hinaspañataq hinaspañataq lliw chaqruparun rikaw, chaqruparun nispa rikurachin yakuta, rikurachin intita, rikurachin punchawta, tutata, wayrata, rumita, sachakunata, plantakunata, uywachakunata, uf, tukuyta riki rikurachirqa kayllawan rikaw. Y existichkanraq riki cantidad de elementos químicos. Ahí está el grupo lantánidos, kay uraychapim kachkan grupo lantánidos riki. Ah, hay un montón, wawqillaykuna, paykuna kaypi qhawachkanchik. Estos son gases, pe, famosos gases. Ah, aquí está también. Aquí está por grupos, wawqillaykuna, por grupos está. Ah, entonces, ñuqanchikpis kaywan rurasqa kachkanchik, runapas kayllawan rurasqa kachkanchik. ¿Quién sabe esto? Química básica. Pero entiendes, entienden, mana chayqa, mana creenapaq hinaya. Más fácil es creer en Dios que creer en eso, porque mana riki ñuqanchik científicochu kanchik, estudiantechu kanchik, mana kaykunata entiendinchikchu. Pero cienciaman hapipakunki, kayman hapipakunki, hinaspayki suma sumaqta hatipaykunki. Hinaspaqa nin, ah, Tayta Diosmi unanchasqa riki tukuy kaykunata ninki. Pero qam chawa chawallata qhawanki, ah, no. Piedra es piedra. La materia no se destruye ni se crea, ninchu. Solo se transforma. Nisparqa maqtakuna churaykamunku teoriakunatapas. Mana, materia se crea. Pitaq unanchan? Tayta Dios unanchan. Ah, ahí está. Entonces es eso. Ya, imaynanpi kay guerra kachkan Rusia Ucrania nichkanchu wawqillaykuna panaykuna? Porque Ucraniapis kachkan kay tantos tierras raras pues wawqillaykuna panaykuna. Y chay tierras raras riki kay llapa armakuna ruranapaq. Llapa kay inteligencia artificialpaq. Llapa robótica nisqa celular, hasta celular fabricanapaqpas chay carros último, ¿no? Tecnología chay fabricanapaq chay tierras raraswan funcionan chay llapa imachakunapas. Chaysi Ucraniapi kachkan principalmente kay Lugansk y Donetsk nisqanpi wawqillaykuna panaykuna. Hinaptin chayta mana Estados Unidos kachariyta chaysi riki Ucraniapas mana kachariyta munanchu, chayta kachaykusun hinaptinqa manaña, como decir en Perú, ¿no? Punota kachaykusun chaypaq litiomiki kachkan, imaynama litionchiktaqa apakunqakuqa regalaykusunqa, ese es nuestro litio ninchikmi, aunque mana utilizachkaspapas, utilizanchikraqmi ñuqanchikqa. Entonces, es igualito, como decir, a ver, kay gas camisea, gas camisea, chayta lliw riqsinchik, llaqtanchikkunatas gas camisea richkan. Chay gas camiseata apakuyta munanmanku rikaw. Pero llapachantaya, llapachanta, allpantinta rikaw. Brasil yaykukaykanku hinaspa todo lo que es gas camisea chay chaytam ñuqayku ña dueño kasaqku. Manañam qanñachu ñuqayku ña lliw chay allpa kanqa pertenecewanqaku nispa niykuptin ima niwaq no, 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 ese gas camisea tu chay llapa muyuriq chay allpa ñuqaykupa ese es peruano nispachik ñuqanchik niswanchik aw ese es peruano. Manami ari apakuyaynata Brasil munaspaqa nispachu regalaykunqa pipas igualito pues pasakuchkan waka napi rikaw waka Ucraniapi Rusia munapayan chay llaqtakunata porque chaypi kachkan chay famosos tierras raras. Ucrania mana kachayta munanchu, hinaspan chay ta rurachkan rika kay guerrata riki chaymiki kutiykachipay, kutiykachipay, guerra tukunanpaq kutiykachipay nispa rika porque Estados Unidos tanto Europa riki hikutasqa chay chay lunes lunes nisqanta entregaykuwayku. Hinaptinqa ya munasqayki qullqita quykusaykiku chay reconstrucción nisqanpaq tukuypaq. Tiene pero manamik makiypichu Rusiañamik apakun. Reclamaya. Pero imaynatam reclamasaq? Guerrawanmik apakun. Por lo tanto, ahí está misiles, toma tu arma, toma todo lo que tú quieras. Soldadokunapas kaqaya chaywan ya guerrata ruraspayki kutiykachikuy hinaspañataqmi ñuqaykuman quwankiku. Chayna chay guerra wawqillakuna es guerra por el poder y por la riqueza y por las tierras raras. Tierras raras kunaq cuestakunsi más que imaninchikmi oro y plata. Más cuesta con más que oro y plata cuesta esas tierras raras. Bien, entonces ahí está, chay tierras raras kunamanta riqsiykunchik. Wawqichallaykuna, panichallaykuna. Ahora vamos a hablar de lo que es imamanta rimasunchik chay política nisqanmanta, chaytaq dejasunchik paqarinkunapaqña. Paqarinkunaña chaykunamanta rimachkasunchik, wawqillaykuna, panillaykuna. Tiempo kaptinqa. Ripuchakuni pasachakuni, hemos aprendido un poco lo que son. Qawa qawallan, ni hemos tocado nada prácticamente wawqillaykuna, panillaykuna. Simplemente qawaykachikichik imam chay tierras raras, imam chay tabla de elementos químicos, química básica. ¿Ya? Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.